O, Cadochi Kock cu deporte. National Basketball Association, esta NBA, a anuncia awe cu lo bay hunga wega di 44 minuut den e pre-season game entre Brooklyn Nets y Boston Celtics. Ta un tryout. NBA ta purba un wega mas cortico compara cu esun standard di 48 minuut. Asina a lunga 11 minuut pa quarter. Y Rayo Bucay Karate tambe lo ta na Corsou fin di siman aki pa competencia internacional. Despues di un siman di vakansi di skol, lèsnan di karate a reanudá i mayoria mucha a yega i ku hopi entusiasmo. Obviamente nos ta kuminsá ku e básiko pa refresh nan mind, rekordá ku semper karate semper tin básiko ta hopi importante. Mira hopi di nan tin faha blanco, nos por yama nan ta beginners ainda, pero tur di nan tin meta, cambia faha. Sí, e tur ta banchi blanco, nos tin e suerte cu e aña aki e escolar a cuminsa hopi bon. Esey ke men cu nan meta si ta pa cambia faha, pero tin mas leu cu esey, e meta pa mayornan ta pa e muchanan bira mas skerpi, mas condicion fisico miho. E konsentrashon den nan studionan tambe ta bira mihó pasobra den karate nos tin un disiplina. Dus den e displina nan ta siña pone atenshon, kada moveshon, kada mando ku nos ta bisa nan, nan mester konsentrá i esei ta yuda nan ora nan ta bai skol pa mihorá nan studionan, na kas tambe nan ta bira mas organisá den nan kamber. Dus no solamente ta pa muchanan pasa faha pero tambe e mayornan. Ke nan ta wak progreso den nan yunan. E mayornan ke mira resultado. Por supuesto, exactamente. Pero así como de Rayo Bocay tambe tin un skol preparando pa bai Kòrsou. Korektamente, tin un grupo di muchanan for un skol ku di Doyo Yamasaki ku nan ta bai partisipá den kampionato Open di Kòrsou ku lo ta bai ta awo djabièrna I djasabra awo, diesseis ku diesshete di oktober, korekto. I tin un grupo grandi ta bai of tin e muchanan ku bisa ku ta di bon nivel? E ta e ta bayendo, bon e grupo ku ta bayendo ta un bon nivel, mi ta kalkulá nan ta mas o ménos un un shete pa ocho alumnonan avansá, banchanan halto i tin par ku ta masha na banchanan intermedio ku nan ta bai midi nan nan nivel ku otro paisnan, pasobra segun mi a komprendé tin Kòrsou, Surinam, Trinidad, Tobago, tin Boneiru tambe, tin varios islanan ku ta join den e kampionato i segun mi a tende Panama tambe ta bai te ei. El ta un bon eksperensia pa nan, no? Por supuesto, semper ta un eksperensia pa nan wak kon internashonalmente karate ta progresando i pa nos mes keda na altura di e nivel di afó. Bon, esei ta Rayo Bokai. Tambe tur esnan senseinan di Rayo Bokai lo bai Kòrsou pa sigui un kurso tambe pa upgrade nan mes komo nos ta bisa e hues di taekwondo, e refri di taekwondo, perdon, di karate. Ronnie, Francie? Ah, y, y na digo habri un, un club pe chiquito nan tambe. Pe chiquito nan so, oh, su so, pero bo tin razon, bo tin razon. Ako, ey, nan bo cuanto cuanto smaak mucho tin ta hasi. Tur locual e sensei ta Ma ne ke hasi, tambe ta hasi ele, ma chale mes. Mi ta wonder cuanto aña tin. Lo loke bo sa. Bo mes sa. Esta informacion a laga Francis sa.